بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вайна баьча боккхача къахетамех ба-кх укх дунен чухь вайна хало кхоаче, е хьашт кхоаче, моллагӀа цхьа хӀама вайна эшаш хилча, тӀабена болаш бола бала дӀаайбе вай дохкаш дале, дог доахаш дале, шийга кхайка йиш йолаш, Даьлага вай кхайка йиш йолаш, дуӀа де вай йиш йолаш, боккха къахетам баьб вайна Дала. Дала Къуръан чу йоах: «وإذا سألك عبادي عني», са лаьша хьога сох хоатте, дуӀа деча хана, мишта де деза оаха дуӀа? ЧӀоагӀа оаз айеш де деза оаха, е шортига де деза оаха аьлча, жоп лелахь царга. «فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Со гарга ва аьнна, жоп лелахь царна. ДуӀа дечо, шийга дуӀа дечо, йоах Дала, цун дуӀана жоп луш ва со. «فليستجيبوا لي», аз шоай дуӀашта жоп далар лохалда наха вай, мишта мутӀахьа хиларца. ТӀаккха Дала Къуръан чу цхьаькха йоах вай: «وقال ربكم», деррига Ӏалам хьакхелла кхоабаш, кхедеш волаш волча АллахӀа йоах-кх, аьннад-кх: «ادعوني», согара деха, «أستجب لكم», аз оаш дехаш долча хӀаман жоп лургда шоана. Ма боккха къахетам ба из. Вайга валлахӀи хьашт воацаш вола АллахӀ, вайга хьашт воацаш волча АллахӀагара вай дийхача, вай хьоасталча, вай хьашт цунна дӀакодбича, АллахӀа вайна вай дуӀашта жоп луш хилар боккха къахетам ба-кх из Дала ший кхолларашта бенна. ТӀаккха цул совгӀа, вай дегӀамашта, вай кӀалхардалар, вайна дика хургдолаш, дехаш долаш дола хӀама а Ӏибадат долаш даьд вайна Дала. Вай дуӀа деш хилар из Ӏибадат долаш даьд вайна Дала. Из белгалдоахаш пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа, цӀендалар долаш дийцача хьадисагахьа: «الدعاء هو العبادة». ДуӀа дар Ӏибадат да шоана. ТӀаккха доккха ниӀмат да из. Саго ши кулг хьалайдаь, шийна дехаш долаш дола хӀама тӀехьа, цунцунах маьл хулаш, цунцунах Ӏибадат деш санна а йоал язъеш, из хилар доккха дика да из. ТӀаккха Даьлагара дуӀа деш хилара юха ца доалаш, даиман массадола белхашкахь Даьлага кхайкаш а, Даьлага дуӀа деш хила веза бусалба саг. Из белгалдоаккхаш пайхамаро йоах вайга, صلى الله عليه وسلم, цӀендалар долаш белгалдаьккхача хьадисагахь: моллагӀа шох саго Даьлагара ший хьашт дехалда, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Тух цунна дезаш хилча, тух дийха а, е маьча бахтар дийхача, из бахтар дийха а, иштта Даьлагара дуӀа деш хила бусалба саг, аьннад вайга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисагахь хьахайт, кӀезига белхаш уж дале а, уж кӀезига белхаш тӀехьа Даьлагара дехаш, Даьлагара цхьа хӀаманца хьоасталуш дуӀа деш вайх хулаш хилар а, вайна из иштта вай долча хана вай Ӏибадат деш санна Дала вайна дӀаяздилга а, цунах вайна духьала маьл хулилга а белгалдоаккхаш. Цул совгӀа, дуӀа ца деш, цӀаккха Даьлагара хӀама ца дехаш, юхаваьнна волаш вола саг во могавеш, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизе чу цӀендалар долаш белгалдаьккхача хьадисагахьа, пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «АллахӀ эгӀазвода шоана, — аьннад Даьла Элчано, — шийгара цӀаккха хӀама деха ца дехаш волча сага тӀехьа». ТӀаккха вай хьакхеллад Дала хьашт долаш. Вай хьакхеллад Дала даиман хӀаманга эшаш. БӀарга ногӀар тохача юкъах паргӀатдалац вай, даиман Даьла къахетамга хьашт да вай шуца. Из деррига вайна луш вар АллахӀ хилча, цунгара вай дехар, цунга вай дуӀаш дар хьийхад вайна Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу дуӀашкахьа дукха пайдаш дохк вайна. Дукха пайдаш дохк вайна дуӀашкахьа, дукха дикаш да царгахьа, вай дехаш дола хӀама хьадалара совгӀа а. ТӀаккха царех цхьацца дараш хьоахадергда-кх вай, цхьацца долаш дола пайдаш, цу дуӀашкара долаш дола цхьацца дола пайдаш хьоахадергда-кх вай. ДуӀа бала юхатохаш белхах болх ба из. Бе дац из. Из бала тахан бесса латташ бале адамашта юкъе, е тӀабоагӀаш бола бала из бале. Из белгалдоаккхаш, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, حسن لغيره аьнна дарж йолча хьадисагахьа: «إن الدعاء, дуӀано, ينفع, пайда бу шоана, — йоах, — مما نزل ومما لم ينزل». Десса латташ долча хӀаманца, хьахинна латташ долча хӀаманца, иштта тӀадоагӀаш долча хӀаманца а из хьа ца дайташ, юхатохаш, иштта пайда беш да шоана дуӀа. فعليكم عباد الله بالدعاء. Шоана тӀехьа да шоана, хӀай Даьла лай, дуӀаш дар. Къаьстта тахан мо заман чухь, вайна юкъе бала, сагото латташ йолча заман чухь дуӀаш дукха дар, даиман Даьлагара дехаш хилар а, из да вайна тӀехьа. Цу хӀаман тӀехьа сутара хила деза вай, цу хӀаман тӀехьа даиман дӀалатта деза вай. ДуӀа дар да адам котдалара бахьан. ДуӀа дар да адам аьттув балара бахьан. Иштта из а белгалдоаккхаш, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: إنما ينصر الله هذه الأمة, укх уммата Дала котвалар лу-кх, толам баккхар лу-кх, بضعيفها, ийша волаш вола саг бахьан долаш. Вайна юкъе ийша болаш бола нах бахьан долаш, Дала бусалба наха толамаш лу-кх, котвалар лу-кх, гӀо лу-кх АллахӀа. Мишта? بدعوتهم, цар дуӀаш дар бахьан долаш. وصلاتهم, цар ламазаш бахьан долаш. وإخلاصهم, цар Даьла духьа еннаш бахьан долаш, иштта котвалар лу-кх Дала. ТӀаккха къаьстта мискача нахаца, ийша болаш болча нахаца дика хилар гучадаккха деза адамаш. Царна гӀо-новкъостал дарца, царна оагӀув хьаллацарца, хӀана аьлча цар дуӀаш бахьан долаш котвалар, толам баккхар, гӀо АллахӀагара вайна доагӀаш хилар Даьла Элчано белгалдаьккхад, عليه الصلاة والسلام. Ийша болча наьха, шийна кхыча низ болча наха дале а, аьттув болча наха дале а зулам даь, кӀалбиса болча наьха хӀама тоадеш да дуӀаш. Зуламхой дукха хул. Укх заман чухь геттара дукха ба зуламхой. ТӀаккха уж зуламхоша цар даь долаш дола хӀама, царна духьал эггара чӀоагӀа долаш дола герз малагӀа дар да? ДуӀа дар да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший цӀендалар долаш дийцача хьадисагахь, имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахь Даьла Элчано йоах: واتق دعوة المظلوم. Шийна зулам даьча сага дуӀах лоралелахь, аьннад цо. Масала, тахан цхьан сага зулам де воалл хьо. Де, цо Ӏа зулам даьчул тӀехьагӀа дуӀа дарах лоралелахь, аьннад вай Даьла Элчано, цунах кхераш хилалахь. ТӀаккха хӀана аьлча, فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Цунни, цу сага юкъеи АллахӀа цун дуӀан жоп далара юкъеи пордо яц цунна, йоах. Цо даьча дуӀанна Дала жоп лургда хьона. Из бахьан долаш хье зулам далале хьалха уйла елахь. Кхераш хилалахь цо хьона духьал дуӀа дарах. ХӀана аьлча цу дуӀанна Дала жоп далча, декъаза валар хургда хьона, укх дунен чу хургда хьона, къематдийнахьа чу хургда хьона. ЧӀоагӀа дунен низ болаш болча наьха дагадохийташ дола хӀама да-кх из. Дунен аьттув наха тӀехьа зулам де лаьрхӀа болча наха тӀехьа уйла е хӀама да-кх из, хӀана аьлча царгахьа, цар дезалашкахьа, цар фусамашкахьа кхоана зулам юхадаа йиш йолаш да-кх, мишта цу мискача наьха, цу кӀалбисача наьха дуӀа дарца. ТӀаккха дуӀа дар кхы цунах хьабоагӀаш бола пайда малагӀа бар ба? Тахан малагӀа волаш вола саг, малейко шийна тӀехьа дуӀа дергдолаш хӀама де йиш йолаш да. Мишта де йиш я цо из аьлча, ший бусалба воша дагавийха, цу бусалба вешийна кхаьча, вешийна кхаьча долаш дола во, цун малагӀа халахетар, цун хьашт дагадийха, Даьлагара цо нагахьа санна из вехе, цу метте Дала малейк оттаду цу сага дуӀа деш. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, имам Муслима дийцача хьадисагахьа: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب. Нагахьа санна къайлагӀа ший бусалба вешийна ца а ховш, цунна духьал, цунна лаьрхӀа цо дуӀа дой, из Даьлагара вехаш, цун хӀама дехаш, цун хӀама тоадар дехаш, иштта цо нагахьа санна дуӀа дой, إلا قال الملك ولك بمثل, малейк оал цу метте: хьона хилда из моргге долаш дола хӀама. Дала цу метте малейк оттаду-кх цунна, цо дехаш долаш дола хӀама юха укхунна хургдолаш дехаш. ТӀаккха хоза ниӀмат да-кх из Дала вайна тӀехьа даьр. Из бахьан долаш вӀаши даиман дуӀаш даргахьа сутара хила деза вай, вӀаши даиман дуӀашка юкъе лоацаш хила деза вай. Къаьстта цхьацца болча наха васкеташ а ду, боккъал со дуӀан юкъе лацалахь аьнна. Хоза болх ба из, дика хӀама да из. Из хӀама вай деш мел долча хана вайна вӀаши юкъе ира безам, вайна юкъе хӀама тоалуш хул из, вай вӀаши юкъе дезар совдоаккхаш хул из. ТӀаккха Наха дуӀаш ду дукха. ДуӀаш даьчул тӀехьагӀа, де аз дийха долаш дола хӀама даланзар сона аьле, уйла чуйоагӀаш хила тарлу цунна. Бакъда, вайна ха дезаш дола хӀама малагӀа дар да? ДуӀашкахьа жоп далар. Духьал Ӏа дийха долаш дола хӀама хьона хьадалар доацаш, кхыча тайпара хьона жоп далар доагӀа. Из мишта хул аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Ахьмада цӀена далар долаш белгалдаьккхача хьадисагахьа хьоахадаьд. Пайхамаро аьннад: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث». Саго шийгахь къа а доацаш, воча хӀаманца дуӀа деш воацаш, е гаргало хоададер яхаш долча хӀаманца дуӀа деш воацаш, иштта дикача хӀамаца цо дуӀа дой, Дала кхаь хӀамах цхьан хӀамаца жоп лургда цунна. Кхаь хӀамах цхьан хӀамаца жоп лургда цунна. Хьалхардар малагӀа дар да? «إما أن يعجل له دعوته». Е цо дийха долаш дола хӀама дӀалургда цунна Дала. Е цо дийха долаш дола хӀама лургда цунна. «وإما أن يدخرها له في الآخرة». Е цо дийха долаш дола хӀама ца а луш, бакъда цунна духьал боккха маьл кийчбаь, цунна духьал доккха дика кийчдаь, къематдийнахьа бекхам бергба цу сага. А из дезагӀа да укх дунен чу цунна хӀама кхачарах. Из цу сага тӀехьлен, йоккха тӀехьле йолаш да из, иншааллахӀ, из бахьан долаш из ялсмале кхоачаргволаш. КхоалагӀдар фуд? «وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها». Е цо дийха хӀама массал во хӀама, цунна тӀадоагӀаш дола во хӀама дӀахьозду цунах Дала. Из бахьан долаш вайна ха дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Вай дуӀаш дича, вай Даьлагара хӀама дийхача, Ӏа дийха долаш дола хӀама дала дезаш дац хьона. Хьона тӀадоагӀаш дола хӀама, во хӀама юхатеха дийха ховш дац. Дала хьона цу дуӀан духьал боккха маьл кийчбаь, йоккха тӀехьле кийчъяь, къематдийнахьа хьона хьо цу хӀамаца гӀадгӀургволаш, хьона иштта Дала йоккха тӀехьле яь йийха ховш дац. Из бахьан долаш вай дуӀаш даьчул тӀехьагӀа кхетаде деза вай жоп далар дуккха тайпара долга. ТӀаккха Пайхамара асхьабаша хаьтта хиннад Даьла Элчанга: «ХӀай Даьла Элча, оаха дуккха дуӀаш деш хуле, тӀаккха мишта да?» аьлча, «Де жоп далар дукха долаш ва шоана АллахӀ», аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вай деш долаш дола дуӀаш Дала уж дӀаэцаргдолаш, царна духьал жоп лургдолаш дуккха адабаш, дуккха гӀулакхаш хьийхад вайна. Царех цхьаццадараш хьоахадергда-кх вай. Масала, дуӀа деш волаш вола саго Даьла цӀерашца Даьлага из кхайкар. Дала Къуръан чу из белгалдоаккх: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها». АллахӀа хоза цӀераш я-кх. Цу цӀерашца Даьлага кхайкалаш, дуӀаш делаш, аьннад вайна. ТӀаккха цу Даьла цӀерашца вай дуӀаш дар, из вай дуӀашта жоп луш долча белхаех болх ба-кх. Иштта моллагӀа Даьлах кхераш волча сагага, дика волча сагага, вай вайна тӀехьа диканца дуӀа де аьнна вай дехар, из да дуӀашта жоп луш долча бахьанех. Тавассул дар цу сагаца, из белгалдоаккхаш, дуккха хьадисаш даьхкад, Пайхамара заман чухь шоашта йокъа леча, Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дехаш хиннад царна дуӀа дар. Бакъда Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаваьнначул тӀехьагӀа Ибн Ӏаббасага дехаш хиннад цар, иштта, Ӏаббасо дуӀа дарца дехаш хиннад цар Ӏаббасага, Пайхамара даь-вешийга, шоаш диканца дуӀа дергдолаш, шоашта из йокъал дӀаяккхар дехаргдолаш, догӀа дехаргдолаш. Из вайна масал да-кх, моллагӀа цхьа дика саг юкъе нийсвелча, цунна, вайна диканца дуӀа де аьнна вай алар дика болх хилар. ТӀаккха вай дуӀашта Дала жоп лургдолча бахьанех кхы бахьан малагӀа дар да? Вай дуӀа даьчул тӀехьагӀа из жоп далар вай сиха ца дар. Фу яхар да жоп далар вай сиха дар? Пайхамаро белгалдаьккхад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, имам Бухарес дийцача хьадисагахьа: «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل». Из жоп далар сиха деш саг мел воацача хана Дала цун дуӀан жоп лургда шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Фу яхар да из? ДӀахо белгалдоаккх Даьла Элчано: «يقول», яхаш волаш: «دعوت فلم يستجب لي». ДуӀа-м даьд аз, бакъда са дуӀан жоп денна дац-кх АллахӀо, аьнна, из ца яхаш мел волча хана Дала цун дуӀан жоп лургда шоана, йоах. Из бахьан долаш нагахьа санна цо из оале, из яхаш из вале, шийна дуӀан жоп даларах дог дала ма дезац цо. Из бахьан долаш Даьла къахетамага дог а доахаш дуӀаш де деза. Хьона дикагӀа доллуча тайпара, хьона эшача хана, хьона лаьрхӀача хана АллахӀо ший дуӀан жоп лургда хьона. ТӀаккха дуӀа деш хилча, вай дика хӀамашца мара дуӀа де йиш яц вай. Во белхашца доде йиш йолаш дац вай, во хӀамаш деха йиш йолаш дац вай, хьарам долаш дола хӀама деха йиш йолаш дац вай. Из а Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад вайна имам Муслима дийцача хьадисагахь. Даьла Элчано йоах: «لا يزال يستجاب لعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم». Дала ший лаьша даь долаш дола дуӀашта жоп лургда шоана, нагахь санна цо къа долаш долча хӀамаца дуӀа ца дой, е гаргало хоадеш долча хӀамаца цо дуӀа ца дой, дӀахо долаш дола дуӀашка жоп даларах АллахӀ дӀаваргвац шоана, цу сага жоп лургда шоана, аьннад вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш дуӀа деш хилча хозача хӀамашца, дика хӀамашца мара вай дуӀа ца дар, из да вайна хьийха долаш дола хӀама. Иштта дуӀан Дала вайна жоп лургдолча белхаех болх ба шоана. Вай дуӀашкахьа, вай дуӀа де, вайна Дала дуӀан жоп далар вайна дезе, вай буаш бола кхача хьанал хилийтар, вай доаккхаш дола рузкъ хьанал хилийтар. Из а белгалдоаккхаш Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, имам Муслима доаладаьча хьадисагахьа, Даьла Элчано дийцад: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيب». АллахӀ цӀена ва, цӀендар мара хӀама къоабалдеш вац, аьнна. ТӀаккха чаккхенгахьа долча хана цу къамаьлагахьа Даьла Элчано цхьа саг вийцав. Из саг يطيل السفر, никъ бӀаьха наькъа воагӀаш хиннав из. أشعث أغبر, мос кегаенна, до мел виза, иштта волаш хиннав из. يمد يديه إلى السماء, сигаленашка ши кулг хьалкховдадеш, Даьлага дуӀа деш: «يا رب، يا رب, хӀай везан Даьла, деррига Ӏалам кхоабаш, кхедеш вола АллахӀ», аьнна, Даьлага кхайкаш. ТӀаккха уж деррига белхаш, Даьла Элчано Ӏохьоахадаь белхаш, дуӀан жоп луш дола белхаш да. Наькъахочун дуӀан АллахӀа жоп лу. ТӀаккха ши кулг хьалайдар дуӀан жоп далара бахьан да. Даьлага цӀерашца Даьлага кхайкар, иштта цу тайпара Даьлага кхайкар жоп далара гаргагӀа долча белхаех болх ба. Иштта уж гӀулакхаш Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьоахадаьчул тӀехьагӀа дӀахо белгалдаьккхад вай: «ومطعمه حرام», бакъда цу сага даар хьарам да, хьарам долчох да. «ومشربه حرام», цун малар хьарам долчунах да. «وملبسه حرام», цун тӀадувхаш дола хӀама хьарам долчох да. «وغذي بالحرام», хьарам долаш долча хӀамаца шийна кхача баьб цо. «فأنى يستجاب لذلك», мишта жоп лургда цу сага? Мишта жоп лургда цу сага? Жоп лургдац цунна, аьнна маӀан доал цунах. Из бахьан долаш вайна, вай дуӀашта жоп далар вайна дезе, вай буаш бола кхача хьанал хилар, вай доаккхаш дола рузкъ хьанал хилар, из халонца дергдоацаш долча белхаех болх ба. Иштта вайна дуӀашта Дала жоп лургдолаш, фу де деза вай? Даьлаца уйла хоза хила еза вай, тоаенна хила еза вай. Вай дуӀашта АллахӀа жоп лургдолга дог тийша хила деза вай хадда. Из белгалдоаккхаш Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа, Даьла Элчано йоах: АллахӀ ший лаьца хургва, цун АллахӀ моттарга хьежжа, хетарга хьежжа, АллахӀ цун уйлага хьежжа, нагахь санна вай дуӀа деча хана Даьлагара, жоп лургда-кх сона АллахӀ, везан Даьла, хьо ва-кх масса долаш дола хӀама луш вар хьо ва-кх, камаьрша вар хьо ва-кх, рузкъ луш вар хьо ва-кх, аьнна, ший Даьла цӀераш яхарца, масала, цо хоза дуӀа даьчул тӀехьагӀа, дог тийшаш волаш, сона жоп лургда ма да АллахӀа, аьнна, иштта Даьлаца уйла хоза волаш из хилча, АллахӀа жоп лургда ма да цунна. Цул совгӀа, ше дехаш дола хӀама малагӀа да ховш, ше дехаш дола фу да ховш, уйла тоаяь волаш, хьаставенна волаш деха деза цо Даьлагара. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизечо дийцача хьадисагахьа Даьла Элчано аьннад: «إن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاه». Уйла дӀаяха, уйла еш доацаш, ше Даьлагара дехаш долаш дола хӀаман уйла тӀаяха йоацаш, иштта доацаш долча дега чура Дала жоп лургдац шоана цу дуӀан, йоах. Цу дуӀанна Дала жоп лургдац шоана, иштта цу дега чура из дуӀа хьадоагӀаш дале, аьнна. ТӀаккха из чӀоагӀа лерхӀаме долаш дола хӀама да, вай дехаш долаш дола хӀама, уйла цу хӀамаца хоттаденна йолаш, Даьлага хьаставенна долаш, Даьлага дехаш долаш, дог тийша долаш Даьлагара вайна из жоп доагӀаргдолга цу дуӀанна, иштта дуӀаш де деза вай шуца. Иштта вайна Дала дуӀашта жоп лургдолаш цхьацца дола гӀулакхаш хьоахадергда-кх вай. Царех да-кх вай дуӀа де дӀадолалуча хана Далла хоастам бар. «АлхьамдулиллахӀ» да-кх эггара кӀезигагӀа дар вай ала йиш йолаш дола хӀама. АллахӀ вай хоаставар. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, салот далар. Из а вайна хьийха долаш дола адабаш да дуӀа даргахьа. Пайхамара дийца къамаьл да-кх, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизичо, Абу Дауда цӀендалар даьнна белгалдаьккхача хьадисагахьа, цхьан дийнахьа Пайхамар маьждиге вагӀаш хиннав, тӀаккха ламаз деш вола цхьа саг хьачувена. Цо ший ламазгахьа дуӀа даь хиннад цо: «Везан Даьла, гешт де сона, къахетам бе сона», — аьнна. «اللهم اغفر لي وارحمني». ТӀаккха Даьла Элчано аьннад цунга: «Сихдар Ӏа хьай дуӀа», — аьнна. Цул тӀехьа вагӀаш цхьаькха саг хьачувена хиннав, цо ший ламазгахьа эггара хьалха Далла хоастам баь. Цул тӀехьа Даьла Элчанна салот дилла. Цул тӀехьа дуӀа даь хиннад цо. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад цунга, عليه الصلاة والسلام: «Хьай ламаз деш вола саг, ادع، ادع تجب. ДуӀа де, Ӏа дехаш долча хӀаманна Дала жоп лургда хьона», — аьнна. Из эггара хьалха Далла хоастам бар а, Даьла Элчанна тӀа салот далар а хозагӀа долча гӀулакхех да из, дуӀа деча хана дуӀанна жоп далийташ долча бахьанех бахьан да из. ТӀаккха Ӏумар бин ХаттӀаба дийца цхьа къамаьл да-кх, цӀендалар долаш белгалдаьккха: «Ер дуӀа лаьтта сигаленашта юкъе чӀоагӀдаь латтачоа, соцадаь латтачоа, Даьла Элчанна тӀа, صلى الله عليه وسلم, салот даллалца, салот даллалца, Даьла Элчано салот денначул тӀехьагӀа тӀаккха жоп даларах дӀадувц-кх из дуӀа». Иштта шоллагӀча бӀаьшера волаш воккхача Ӏалам сагах, воккхача имамах саг хиннав-кх Абу Сулейман Дарани. Цу Абу Сулеймано хьоахадаь долаш дола къамаьл да-кх: «Хье Даьлагара цхьа хьашт дехаш хуле, — аьннад цо, — Даьла Элчанна тӀа салот дале, дӀаволалелахь. Хье хьашт дийхачул тӀехьагӀа тӀехьара цхьаькха Даьла Элчанна тӀа салот далалахь. ХӀана аьлча, из Даьла Элчанна тӀа дуллаш дола салот АллахӀа къоабалдаь дӀаэц хьона. Цу юкъе Ӏа даь долаш дола дуӀа дӀа ца эцарах тӀехьа сий долаш ва хьона АллахӀ, из дуӀа дӀаэцаргда хьона цо», — аьнна, иштта маӀан долаш аьннад цо. Хьалхара салот Ӏовоале, тӀехьара салот Ӏовоале, цу юкъе Ӏа дуӀа дой, хьа дуӀанна Дала жоп лургда хьона, аьнна, иштта цо белгалдаьккхача къамаьлах къамаьл да. ТӀаккха вай дуӀа деча хана вайна дуӀанна жоп лургдолча бахьанех бахьан да даиман вай дуӀа деш хилар. Цкъа даь ца Ӏеш, даиман вай дуӀа деш хилар. Вай дехаш дола хӀама дукхаца вай дехар. Пайхамара дийца къамаьл да-кх имам Муслима доаладаьча хьадисагахьа, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад, Даьла Элчанах дийцад, из ше дуӀа деча хана, كان إذا دعا دعا ثلاثا. Ше дуӀа деча хана кхозза дуӀа дора цо, аьнна. МалагӀа хӀама оалаш хилча, дехаш хилча Даьлагара, цо кхозза оалар цо из, аьнна, иштта хьоахадаьд Даьла Элчанах. ТӀаккха тхьовра вай белгалдаьккхад-кх дуӀа деча хана хьастам долаш, уйла ӀотоӀаяь долаш, иштта Даьлага вай кхайка дезарг. ХӀана аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад вайна Даьла кхайка, Дала йоах Къуръан чу, Даьла кхайка хьастам долаш, хьастам долаш Даьла кхайка, аьнна, иштта белгалдаьккхад вайна. Иштта вайна дуӀанна Дала жоп лургдолча бахьанех бахьан да шоана вай масса йолча ханашка дуӀа дар. Из фу яхар да? Хало йолча хана массанена ду дуӀа. Бакъда паргӀато хьога кхаьчача, Даьлагара шортта ниӀмат хьога кхаьчачул тӀехьагӀа хьо дуӀангахьа юхавалар а, из хозача гӀулакхех гӀулакх дац из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад, имам Тирмизичо цӀендалар даьнна белгалдаьккхача хьадисагахьа, шийна хало кхаьчачул тӀехьагӀа Дала жоп далар дезаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, паргӀато йолча хана дуӀа дар дукха долда цо. Шийна паргӀато йолча хана Даьлагара дукха хӀама дехалда цо. Иштта хало кхаьчачул тӀехьагӀа Дала тӀаккха цун дуӀанна жоп лургда шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамаро цхьаькха белгалдаьккхад вайна цу дуӀанна жоп далара гаргагӀа хургдолаш дола бахьанех бахьан малагӀа дар да, иштта ши кулг хьалайдар вай дуӀа деча хана. Ши кулг хьалайдаь вай дуӀа дар. Цунах цӀендалар долаш дийцача хьадисагахьа имам Бухарис доаладаьд хьадис, Абу Муса АшӀарис дийцад, Даьла Элчано дуӀа даьд, аьнна, ши кулг хьалайдар цо, тӀенкӀале кӀайленаш кӀай хилар цун хьагучадаллалца, иззал ши кулг айдаьдар, аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀа деча хана, аьнна. ТӀаккха цхьаькха доагӀа цӀендалар долаш белгалдаьккхача хьадисагахьа, из ши кулг АллахӀо Ӏохестаргдац, хьалайдаь долаш дола ши кулг жоп ца луш, даьсса долаш, аьнна, иштта белгалдоаккхаш маӀан долаш хьадис денад вайна. ТӀаккха иштта тӀаьрикъанаш сигаленашкахьа долаш вай из ши кулг хьалайдаьчул тӀехьагӀа, из ши кулг юхьа хьалхьакхар хьоахадаьд вай дуӀа даь йисте даьнначул тӀехьагӀа. Ибн Хьаджаро белгалдаьккхад из хьадис, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ши кулг юхьа хьалхакхача хана Ӏохайцацар аьнна. ТӀаккха цу хьадисашкахьа фу аьннад Ибн Хьаджаро? Ибн Хьаджаро аьннад, из хьадис дукхача наькъашка хьаденад из, из бахьан долаш حسن لغيره, дукха наькъашка из хьадар бахьан долаш цӀена даржага кхоач из аьнна, цо белгалдаьккхад цу хьадисагахь долаш дола хӀама. ТӀаккха вай массанена ха дезаш дола хӀама малагӀдар да? Бусалба наха ха дезаш дола хӀама малагӀдар да? Дала вайга хьакхоачашдаь долаш дола къамаьл да-кх пайхамарага гӀолла къудси хьадисагахьа, Дала йоах вайга: «يا عبادي, хӀай са лай, йоах вайга, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم». Шун хьалха дӀа мел бахараш, тӀехьа тӀа мел боагӀараш, адамаш, жинаш, уж берригаш, йоах, قاموا في صعيد واحد, цхьан метте уж эйтача, йоах. فسألوني, цар сога дийха-дийхача, шоашта мел дезар, хьалха дӀа мел баха долаш дола адам, тӀехьа мел хургдолаш дола адам, жинаш а, массанена шоашта мел дезаш дола хӀама дийха-дийхача, فأعطيت كل إنسان منهم مسألته, цар хӀаранена цар мел дийха долаш дола хӀама аз дала-далача, цар мел дийха долаш дола хӀама аз дала-далача, ما نقص ذلك عندي إلا كما ينقص المخيط إذا دخل البحر. Цу хӀамано эшадергдацар, йоах Дала, шийна гарга долаш долча хӀамах, боккхача форда маха Ӏочубаьккха, из маха хьаларабаьккхача, цу махо цу фордах эшадар мо мара са доалахьа долаш долча хӀамах хӀама эшалургдацар шоана, йоах вайга. АллахӀага дала дукха да. Бакъда укх дунен чу зувш да вай, лазарашца зув вай, эшамашца зув вай, Даьлага дуӀа деш долаш, Даьлага хӀама дехаш долаш хилар да-кх. Бусалба наха тӀехьа къахетаме волча Дала вай дуӀашта жоп лолда, вайна юкъе долаш дола хӀама, халонаш, латташ йола халонаш, вай деш дола дуӀашца Дала вайна тӀехьа дӀааййойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.